Sab manu channel te welcome ase. Aji moi oral cancer, mouth laga cancer kotha kobo, mu laga cancer. Etu moi khan laga mu te, mouth te etu cancer toh ki ki warning sign, symptoms khan ase, ki aro ki karne risk factors khan ki ki khan ase, ki karne etu chance hobole chances thake, etu moi olop kobo, because mouth laga cancer bi bishi common ase India te aro all over the world aro especially Nagaland te bi. Aro etu warning signs, symptoms khan ki ase? Ekta toh apni khan ulcer thakise koile toh mu te, mouth te ulcer, lip te, nohole toh tongue te, nohole toh floor of the mouth, nohole toh roof of the mouth, etu khan buccal mucosa etu khan side te, mouth te, side laga mouth te etu ulcer khan thakise koile toh, ghao thakise koile toh, etu aro treatment kurile bi heal nohoi kena thakise koile toh, more than 2-3 weeks thakise koile toh, apni khan etu mouth cancer, ulcer toh check up kuribo lage. Especially etu high risk factors khan apni khan thakise koile toh, moi age jai kena kobo high risk ki ki khan ase etu khan toh. Aro dusra toh patches khan, etu white white patches thakise koile toh moi khan medical term te leukoplakia koi, etu tongue te, gums te, nai toh mouth te bhitor te thakise koile toh etu bi apni khan check up kuribo lage. Aro dusra toh moi khan erythroplakia koi, etu toh red patches, white patches nishina aro ekta red patch bi thake, etu erythroplakia koi, etu bi ekta risk factors thake, etu bi ekta sign thake, toh etu bi apni khan janibo lage. Aro lumps thakise koile toh apni khan laga mu te, lip te, nohole toh neck te eko kiba growth thakise koile toh, swelling thakise koile toh, etu bi apni khan check up kuribo lage. Aro pain, numbness khan, sun khan aro dard thakise koile toh, etu eko reason nathaki kena, infection nathaki kena, nohole toh dusra eko problem nathaki kena, eneka apni khan laga mu te sun thakise koile toh, nohole toh dard thakise koile toh, face te, mu te, round te, aro nohole toh neck te, etu bi apni khan check up kuribo lage. Eko dusra khan bimari napai, bimari nathakise koile toh. Aro swallow kura time te, kha time te apni khan etu chew kuribole napara thakise koile toh, nohole toh swallow kuribole napara koise koile toh, aro speaking, kotha koa time te diktar paise koile toh, etu jaw te etu movement, tongue khan aro jaw khan movement kura time te diktar thakise koile toh, etu bi apni khan check up kuribo lage. Voice changes, apni khan laga voice change, ekdom pura voice change thakise koile toh, nohole toh etu over the time hoise koile toh, apni khan etu bi voice change bi, hoarseness of voice khan bi apni khan check up kuribo lage. Aro kunba achanak se teeth khan loose hoise koile toh, nohole toh apni khan artificial teeth lagai kena thaki ase koile toh, etu khan loose hoise koile toh, ekdom pura properly fitting nathakise koile toh, etu khan bi apni khan janibo lage. Aro unexplained bleeding, mu te pura hodai din bleeding thakise koile toh, etu gum khan, tongue khan, etu khan thakise koile toh, etu bi apni khan check up kuribo lage. Aro kan te infection nathaki kena dard hodai din thakise koile toh, etu bi apni khan hobo pare, etu pura, etu cancer pura, etu bi check up kuribo lage. Aro unexplained weight loss, etu eko nokurile bi unintentional weight loss thakise koile toh, weight loss kuribole eko nokurile bi weight, wazan kam hoise koile toh, etu bi apni khan janibo lage. Etu toh dusra bimari khan pura bi bishi hoi, dusra cancer khan pura bi bishi hoi, hoile bi etu bi ekta sign symptoms khan ase. Aro ki karne etu mouth cancer toh hoi, ekta toh risk factors khan ki ase, etu toh ekta toh tobacco use toh ase, tobacco bishi common use ase moi khan Nagaland te bi, etu ekta high risk ase. Etu tobacco khan toh ekta toh smokeless tobacco koi, ekta toh smoking laga toh ase. Toh smoking laga toh etu cigarette khan, cigars khan, biri khan ase. Smokeless tobacco khan toh etu dhunga nola laga tobacco khan toh pan khan, gutka khan, khaini khan ase. Etu khan apni khan use kurise koile toh etu tobacco karne etu cancer pabole bishi six times, more than six times likely apni khan cancer pabole chances thake compare to etu khan noloa khan. Aro ekta toh alcohol consumption, etu bi bishi common ase Nagaland te bi. Etu moi khan laga studies hisab para toh etu risk toh increase kuri diye more than 50% compare to nokura khan. Toh etu alcohol bi apni khan janibo lage, smoking, etu tobacco use, smoking or smokeless tobacco and this alcohol bishi common te ase, apni khan bi sab jane. Etu karne Nagaland te bi oral cancer bishi ase. Aro ekta toh HPV infection, human papilloma virus infection koi, moi poila topic te koi kena ase. Toh human papilloma virus, specially HPV strain 16 pora etu bishi mo laga cancer associated ase, link kuri kena ase. Toh etu bi apni khan HPV infection bi apni khan moi la purana video toh sabole pare. Tate keneka prevention kuribo aro vaccine khan keneka dibo, etu khan bi bishi koi kena ase. Toh etu bi ekta common infection ase. Aro bishi common betel quid kha khan moi khan, etu betel nut kha toh, etu tamul kha toh. Toh etu tamul te moi khan specially chuna khan lagai kena aro leaf, betel vine leaf dhali kena kha, etu kha toh betel quid toh etu pora bi bishi high risk increase kuri diye. Toh etu bi bishi common ase Nagaland te. Aro ekta toh sun exposure bi ekta ase, toh moi khan laga specially lips laga cancer wala toh etu sun expose kuri thake, etu karne bi ekta kunba toh risk increase thake. Aro umar saishe koile toh kiman higher age thakibo, more than 40, 60 khan toh compare to younger people higher risk thake. Aro gender, maiki mota saishe koile toh mota hi bishi etu cancer pabole risk thake. Aro poor oral hygiene, moi khan laga mu toh saf suthra na rakhishe koile toh, nohoile toh kiba moi khan etu daat toh bhangi kena thaka khan pa properly fitting na thaka karne bi etu bi ekta moi khan hodai din lips khan etu around, daat laga around te irritate kuri dia karne etu bi ekta chronic irritation hoa karne bi etu bi ekta risk thake. Toh etu bi ase. Aro immune system deficient thaka khan toh, specially HIV AIDS thaka khan patient khan, etu kunba immunosuppression, immune system kam kuri dibole, like kidney transplant khan, etu time te dawai kha khan, etu khan higher risk thake. Aro family history bi ase ekta toh, etu pora bi slightly olop increase kuri diye. Toh kunba family history thakishe koile toh etu bi apni khan janibo lage, etu pora bi etu oral cancer increase hoi. Toh main toh etu khan ase, high risk factor khan toh tobacco use khan ase, alcohol consumption, HPV, betel nut, betel quid khan moi khan kha toh, tamul khan, etu khan high risk thake. Etu karne hi moi khan Nagaland te bi bishi etu oral cancer toh pai. Toh apni khan etu khan risk factors khan jani saishe, etu khan hataishe koile toh apni khan risk kam hoi jabo. Aro etu apni khan ketia etu doctor te jai kena consult kuribo lage, especially etu khan multiple symptoms moi kiman koishe, etu khan thakishe koile toh more than 2, 3 weeks aro etu problem thakishe koile toh multiple symptoms apni khan dentist doctor nohoile toh kunba doctor ke jai kena dikhai kena evaluate kuribo lage. Aro moi kobole mon thaka toh sob manu koi, moi khaile bi eko nohobo, etu manu khan bi eman khai ase, eman kuri ase eneka koi, hoile bi eneka nohoi. Etu moi koa toh risk factor koa toh etu apni khan etu kurishe koile toh compare to Naga khan apni khan higher risk thakibo. Matlab apni khan 10% risk thakishe koile toh, etu kurishe koile toh 50% hoi jabo, etu pabole chance thakibole. Toh etu khan janibo lage, sob manu toh nohobo, hoile bi apni ke hoishe koile toh, kunba ke hoishe koile toh tai khan karne toh hoishe, aro treatment toh apni khan bi jane cancer laga toh. Toh etu apni khan janibo lage, eneka nabhabibi, manu khan bi sob kuri ase, toh eko nohoi, eneka nabhabibi, because ekbar hoishe koile toh diktar pabo. Toh risk factor khan toh ki ase, toh moi koishe, apni khan etu kam kurishe koile toh, nokurishe koile toh, apni khan etu oral cancer laga, oral cancer toh pabole risk bahut kam hoi jabo. Toh etu khan ase, apni khan etu janibo lage. Sob manu eneka nabhabibi, sob manu khai ase, kuri ase, etu eko nohoi, etu nabhabibo lagibo, etu nabhabibo lage. Toh etu message toh moi pothabole etu video toh banaishe, apni khan sa karne he bishi thank you.